ti Diyos Ama, manakabalin. Amen. Wawatin na kuman, dagito'y adaton, dagito'y imam, ken may paaya, makadaydayawan, tinagan na, ken kastame, tipagimbagan kayo, ken tikadagupan, tinasangtuan ng iglesia. Apo, babayan iti ayat mo, ni Kristo, nga pukel kami ang may sabagi, ti daytoy a sakramentum. Awatem ka, dagito'y adaton mi, iti daytoy a panangidaw-dawat mi, iti panakaisalakan, iti daytoy nga inami nga ni Margaret agpalo. Alay mon ka din nga mairano iti gloria ti anak mo, gapu ken Hesus Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Tiyapo tadakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yu. Agyaman tay tiyapo a Diyos tayo. Pudno may kariket rumbeng, anong miket pa kay salakanan mi, ada kami amin na tiyempo ken diso, kanay nga Diyos, gapu ken Kristo nga apo mi, isua sinagaban na ni patay, kanusan minto sa gabahin tag nanayon nga ipapatay, iti kinapudno na kinayat na nga sulain ti matay, tapno diagrek sa tadakang amin, agbyag kam kuma nga agpaay ken ka. Anan sa tamakidanggay kami kadagiti angheles ken arkangeles, ket agraragsak kami nga mangidaydayaw ken ka ket kunami. Apabig ka kinasanto ket sikat gubayan iti amin na kinasanto. Gawatin ni nga rute ipay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tamno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami abagi kendara niya pumi ang Hesus Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alain yu ket mangan kayamin iti daytoy ta daytoy ti bagi iso miyawat to ami paay kada kayo. Kastame talpasan daydi panang rabida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket tuminum kayamin iti daytoy ta daytoy ti kalis iti darak dara ti baro ket agnanayon atulag isu ami buyat to ami paay kada kayo ket kada tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yu kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Hoy si Kristo, nagtago si Kristo, ya Diyos.